khi chan min si Khamser chan. Thiang Thlarau kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nihin ni tuzaan caan hi bantukin kan miphun chungah kan i tumtah ngam lomi ralkawmpi program tuah khawh dingin Mi thinlung chung bia chimtu Thiang Thlarau kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kai lawm ti hi voi zeizat chim ah dah kaa lawm hnga ti hi ka tuak kho lo. Tuzaan caan ah kan pale hmangin hit bantuk tein caan an van ka pek ve ka ruah tikah hin Moses bang khan hnulei ka van kir ah khan cun el ding bak khin ka nun a um. Zeicah ka phutmi a si lo ti khin keimah nih ka va el ding bantuk mi. Sanain ka nun a fiangmi cu ziah keimah ka nun cu um ti ṭung lo. Keimah zong thazaang petu ka si lo. Thiang Thlarau amah tu si ka fiang. Hallelujah. Curuang tu caan ah hin keimah lei ka va si lo. Nanmah nih nan herh kan herhmi Thiang Thlarau tu nih kan cungah herhmi ka tuah ko lai caah a tuahnak ding caah a hman thilri lawng ka si kha ka van i fian i Bawipa nih keimah nun sersiam a tampi a herh ti ka fiang. Cucaah tuzaan caan ah hi bantuk in caan a ka petu kan pale nan cungah kai lawm tuk i hi bantuk caan chungah luh khawh dingin ka nunnak a ngeitu ka Pathian kai lawm i Bawipa ka Pathian nih sunparnak co zungzal ko seh. Kan hmuh bal lomi hna, kan tawn bal lomi hna, ka miphun hawi tampi hna kan hmuh hna. Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian thawng an si. Kai lawm taktak. Kei hi ka khua Vuangtu si. Vuangtu pha mi nih cun nan thei ko lai. Vuangtu a si. Pastor ka ṭuannak hi atu hi kum 40 a chung a van kai bak a si. Ka sining kong chim awkah caan dang Bawipa nih kan pek te lai i mah vialte ka upa hi Amos Siangthang a si. Amos pa ti zong ti khawh si. Ka tute upabik hi Anna si, Anna pu ti zong ti khawh ka si. Kai lo ti hlei lo in ka chim awk um lo. Le nihin ni tuzaan caan ah a thawknak ah sining zong khi ka hei ruat lo. A karlak te hna khan caan hna ka hei ting hnga maw ti tluk in ka ruah i sanain kum khua lei zongah an patuang sala cun Kawlram ah phakami ka si fawn i cucaah cun a zei si hmanh ah me kau tu ah ti bantuk khan Lai lei cun Lai lei Bible siseh cu a chuak hmasa kan nau le te kan van chuahter hmasa mi phun khin kan ummi kai lawm taktak ti hi chim nawn ka van duhmi si. Mi cheukhat nan ka theihnak ah ah ti si hmanh ah pastor ka ṭuannak nan theih lai. Nain full in evangelist bantukin a vakmi ka si lo. Church pastor in atu tiang ah kal i a karlak te ah Kawl lak ah cun bu kip sinah khamnak thawngṭha Bawipa nih a ka pekmi khamnak thawngṭha i mah cu ka kalpi tawnmi a si. Tuzaan caan hi thlarau khawmpi timi thil a vun rat bak ah Bawipa zeidah ruahter na kan duh ti kha hal ve. Ka hal i ka nu nih Bawipa nih a chimmi te kha a tawite si zongah tlawmpal a lailak kan si zongah kan chim khawhmi kha na ca ka ca a herhmi si ko la ti hi kaa tlaihmi si. Kha a si ahcun zeisi hmanh ah Baibal Cathiang hi ka i Kan tlangtar a simi kha rel loin kan dihlak in kan i rin ko lai. Phungthlukbia 29 18 kan Lai ca tein ka rel ko lai. Pathian nih a hruai lomi miphun cu ningcang lo i khua an sa. Pathian nawlbia a zulmi cu lunglawmmi an si. Hallelujah. Kha. Cun kan vun kal lai i siangpahrang pakhatnak hleiriatnak siangpahrang pakhat a ngan 18 a me 24 chung bia te ka van rel lai. Cun nannih nih nan Pathian min kha nan auh lai i kei nih Bawipa min ka kau lai. Mei in a kan lehtu Pathian cu amah Pathian cu a si lai, tiah a ti. Cun cahlun thotho chungah khan kan vun kal lai i Zekhariah chung bia Zekhariah pahra pakhatnak te ka van rel lai. Bawipa cu fur caan ah ruah hal law ṭhal caan ah ruah hal tuah u. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min kha ko seh. Thlarau mei le thlarau ruah kan herh bik ko. Thlarau mei le thlarau ruah kan herh bik ko. Ti tuzaan caan ah hin Bawipa nih chimphuan hram thawk ding a kan duh i lunglawmhnak bia tawi te ka chim ta lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa kan Pathian, kan lawm tuk ka Pa. Hi bantuk caan sunglawi a kan tuah piaktu ka Pa, na min thangṭha ko seh. Thiang Thlarau Jesuh Pathian, kan lawm tuk e. Tuzan caan ah nangmah lo ho hme kan herh. Nangmah kan i herh tuk. Pumpak in kan i herh, chungkhar in kan i herh, Khrihfabu in kan i herh, miphun pi in kan i herh. Bawipa, kan i lawm tuk e. Tuzan caan ah Bawipa keimah lei kam i zeihmanh a um lo ti ka fiang. Zalong tein na cawlcang i kan herhmi vialte kan cungah na thil ti khawh ṭhawn na langhter ding. Kan caan kan program kan zeizong na kut a chan in Jesuh lawmnak thla an cam Pathian. Amen. Hi Thlarau Revival Thlarau ṭhanghnak program kong he ai pehtlai in kan pa bik Pa Men pa nih a von ka chimh i ka nunnak ah thil a rami cu kan i Zophei kan si. 1970 le 1980 karlak ah hin kan Zophei ah hin ṭhangnak biatak tein a rak tlun i cu a tlun lio ahcun kannih Zophei kan pa bik cu kan pa Reverend Zachariah Cazi pa si. Cu i mah tang te ahcun keimah hi mino kai thawk ka te a si. Tlangau ahhin ka rak i tel. Kaw hi a puam caah sala le tlangau khi ka si. Cui kan Zophei i ṭhanghnak program kan tuahmi ka van ruah hin tuzan bantuk hi khualtlun zan a si. Khualtlun kan dawn lio bak ah hin i tengtere bak in khuaruahhar taktak in thlarau revival hna a rak tlai. Thaizing zarhteni khi pumpek ni a kan tuahpiak pi. Nu Paul mah taktak te pumpengnak pa Paul mah taktak te pumpengnak cu ti pumpengnak bak ah a teng tale bakin Thiang Thlarau cawlcanghnak khuaruahhar in a rak lang i zarhpini khi bawngmal 20 ti rak si. Sunglawi tuk i cu bantuk i thlarau revival program ah hin ahohmanh inn ah hin um duh si lo. Ramtang lawng te thingkung tang paohpaoh hi kan thlacamnak le kan riahnak a rak si tawn. Nain culio i ai ṭhangmi tampi lakah mi cheukhat a lanmi an um. A cheukhat cu cawmtu an um ti lo. Khalio thil kha lan selaw Zophei pawl hi atu hi khoika ram dah kan phanh hnga ti hi ka tuak. Nain a karlak ah thil tampi ruangah hruaitu thlarau le hruaitu kan bau ruangah a mit duahmah ṭhan. A ruang ka kawl. Ka nunnak ah fiannak a ka pekmi hi tuzan ah hramthawknak ah hin Bawipa nih chimter a ka duh i cucu khamhnak thawngṭha chim ding zongah Bawipa nih a rak ka pekmi a si. Cawnpiaknak chungah a lut cangmi a thei cangmi nan um lai. Nain atu zan cu a tei sei si loin a tlangpi lawng tein a hram thawk si caah khan vunvamh a si lai. Kan dihlak in Roma ngan pariat a hme 14 hi Pathian Thlarau nih hruaimi hna cu Pathian fale an si. Hallelujah. A si ahcun nihin ni caan aho dah an hruai? Aho hruaimi din a si? Ti hi a biapi taktak. Kei hi Baptist ram chungah pastor i rian ka pension tiang a rak ṭuanmi ka si. Ka pension khawh ah Australia pastor in Adelaide ah cu Adelaide in atu hi Kalay ah ka rak i ṭhial hi a si. Ka tuakmi cu zia ka fa Johan pahra pahra khi thlarau mi fa ai timi paohpaoh nih khaka chung khan lut peng hna seh a ka ti le zeiti hmanh in luh peng la ka ti. Johan pahra pahra cu kan dihlak kan bai mi si. Mifir cu fir duh le hrawh duh le tha duh a ra. Asinain kei cun nunnak nan ngeih i duhdim te nan ngeih nak hnga ding caah ka ra. Hallelujah. Cui thil kha i tah law ka thlarau ko ai timi lakah firtu nun a tam deuh si cun a nunnak kha Satan nih a uk i a pen si ko kha. Duhdin nun ram a si cun Thiang Thlarau nih hruaimi pawl khan si ko kha. A fawi te ko a ka ti cu. A a si hrim. Atu i hlan vun kan sakpi mi 352 kha mi tampi thlarau pawl an buainak a si ve. Zeicah? Amah nih ka sualnak a kalpi kan vun ti le kan au le a kalpi ahcun aw sual tuah ding um ti lo dawh in a kalpi cang rua ti khi ruah a si. Cui biakinn chung hiti a lammi kha inn ah Pathian chim ṭhan inn pahan a sing ṭhan tikah khan Ngakchia pawl biakinn i a lammi a hmumi pawl nih ziah ka nu ka pi kha biakinn ah kha amah nih a kalpi ti le Jesuh nih a khir ṭhan. Cule amah nih a chuh ṭhan. Ziah a kalpi ṭung lo ti kha ngakchia pawl an buai. Kha kan hi nih tampi thlarau mi hna an timi hna buai lo in um khawh lomi lam lo um khawh lomi nun kan nei. Asan kan van nei pa ahcun aw innchungkhar ah pasal he buai a bau lomi fale sik a dai lomi innpa he ai rem lomi tampi an i tel. Kan dihlak cu kan si lai lo. Cun ka nun ah a rami cu zem pakhat pakul le pahnih Bawipa bia kan theih ahcun a za nan ti awk si lo. Atu atu nan tuah deuh awk si ti. E a si hrim kan tuah awk a si ti cu kan thei nain tuah khawhnak thazaang kanmah um lo. A ruang um la. A ruang um la. Kha a si ahcun tu caan ah dawnmi cui na cheknak dingah Johan pahra pahra na cheknak dingah khan Korin kuai khat a ngan pahra a me pakhat khan hlei khat tiang va rel u law Israel mi Egypt saltannak in an luatnak lamthluan khi zumtu thar pawl thlarau mi hna nan nun ralrinnak ding caah ṭialmi si ti kha um la. Kan i tahnak ding ca i Bawipa nih a rak kan tuahpiakmi si kha fiang. Le Israel mi vialte cu Faro ṭhatlo ruangah tawinak in sal ah an cang. Sal si ding cu an pem lo. Egypt ah 430 tiang a raumi an si. Anmah i chuah khawhnak ding lam an i zuamnak um lo nain Pathian khuakhannak in inn ka tung le inn ka ba ah tuufa thisen thu u law cucu nan luatnak hmelchunhnak si lai ti si. Cawnnak phun a si lo caah a dikkhiar in chim awk a ṭha lo i cui inn ka tung thisen cu an luatnak ding ca i Pathian nih a rak ruahmi hna an si. Cu thisen thawng te cu an luat ti kha an kan chim lengmang tawn. Moses relation ṭhiangṭhunh a hlernak in relation ai cheu i cutete cun an dihlak an luat i an lawm tuk Miriam le a hawile vialte khuang tumpa in an lam e ti cu Exodus 15 pakul hna kan hmuh lawm lo awk ṭha lomi si. Sanain ramcar ah kum 40 an rau ṭhan. Cucu Pathian nih Moses hmang in hruainak aw ngeih loin mah lung an rih ruangah ramcar ah a thi lo ding tampi an thi. Pathian nawl ngeih tein a um khomi Joshua le Kaleb lawnglawng Kanaan ram an lut ti kha a tawinak tein kan theihmi a si. Cui tuanbia ahcun miphun phun thum in a lang i Egypt timi le ramcar timi le Kanaan timi in a lang. Egypt timi cu hell biathli si. Ni ni caan ah hin miphun pakhat cu hell hmanthlak a cuangmi zumlotu kan timi Roma ngan pariat pakua i Khrih thlarau ngei lomi pawl thlarau a thimi pawl kha Egypt hmanthlak an si. Israel mi sal an tannak hmanthlak a si ti si. Sanain kan nih cu Adam sual ruang i Adam sual ruang i Eden dum in ṭhawl ni bak ah khan Satan timi Pharaoh kutang ah Egypt timi hell ah a rak tla cangmi kan si. Biatak nih a kan fian. Kan luat khawhnak ding caah kanmah zuam khawhnak si loin innka ba le innka tung timi cross vailam biathli si. Cui vailam ahcun vawlei tu fano si lo van tu fano Khrih thisen kha AD 30 ah thuh a rak si. Cui thuhmi thawng te cun lantakmi ah kan rak tial. Hallelujah. Cui biatak can na khan lai biatak nih an luatter lai. Johan pariat 32. Cui biatak a cohlang cangmi hna a luat cangmi kan si. Hallelujah. Kha a si ahcun nihin ni caan ah hin cui na luat cang nain an vun luat i ramcar karlak le rili sen karlak le Egypt karlak ah thil an tawnmi te a ummi cu hnulei Egypt ral nih a dawi hna i hmailei ah rili sen nih a khammi hna karlak ah bawmtu minmei tawm an karlak ah a rak thlak ti kha nan hmuh. Cu nih hmelchunhnak ngeihmi cu Jesuh khamhtu le bawi ah a cohlang i biatak cohlang a luatmi hna cungah bawmtu Thiang Thlarau pek si. Hallelujah. Cucu Efesa pathum Efesa ngan pakhat a hme 13 ah khan khamhnak thawngṭha na zumh bak khan a ta sim hmelchunhnak Thiang Thlarau sil cumh kan sinak kha a lang. Kha a si ahcun relation kan timi cu Jesuh thihnak le phumnak thawhṭhannak biathli si. Jesuh thihnak ah ka thi, Jesuh thawhnak ah ka tho. Jesuh he kei cu thihnak ka tei cang tiah a timi hna. Hmanthlak cu rili sen kha si. Jesuh thihnak le thawhṭhannak ti baptisma kan ti lengmang mi kha a si. Ramcar kan timi zumtu a simi nih zumtu tisami hmanthlak cu ramcar nih khin a langhter i kum 40 rauh lo dingmi kha anmah duhnak an i bochan caah an rauhnak a lang. Mi mi tampi hna Bawi Jesuh Khrih thong ka luat cang ti kan i fiang nain kan tisnun nih a kan iap tuk i Thiang Thlarau hmunhma pek lo ruangah ramcar lakah a leng ah chuak kho lomi tampi kan ram ah a um hi fiang tuk a lang. Jordan tiva kan tan la an ti tawn. Jordan tiva nih ramcar chung rumro ahcun a benh hna i nihin ni caan ah mi tampi hna Kanaan ram cu an cuan ko. An tan kho lo. Cui tan khawhnak ding caah cun atu ah hin kan khawmpi nih biatak tein ai target mi kan herh bikmi cu si. Ni ni chan zumtu ka si kan ti kan nun ah Jesuh mui a lang kho lo. Zum lo tu pawl an lung dong chin lengmang. Kanmah lila zong ka piang thar rua lo ti kan lung dong pah ve. Le kha bantuk thil lio ah khan zeidah kan herh? Thiang Thlarau mei, Thiang Thlarau ruah kan herh. Hallelujah. Curuangah cun ni ni caan ah hin cawnnak bantuk siselaw chim dingmi thil a tampi um hnga. Jordan timi cu Rili Sen timi cu misual thihnak a si. Jordan kan timi cu kan mihlun thihnak si. Kan mihlun na thih lo ahcun sibawi nih operation tuah ding cun na thih hmasa hau. A duh tawk in an hman ding ahcun Thiang Thlarau kan sibawi nih duh tawk in a kan uk ding ahcun na na mihlun sinak a thi hau. Hallelujah. Ni ni caan ah hin kan ram cui thi zia zong kan thiam fawn lo caah a kan thiamter tu ding Thiang Thlarau kan herh. Hallelujah. Kanaan ram kan timi cu nawlngeihnak ram si, thlarau controlnak lawng te kalnak si. Cucu pennak ram kan timi zong si. Mi tampi cu khamnak thawngṭha kan za i pennak thawngṭha kan lut ngam ti lo. Cucaah cun ni ni caan ah hin Roma ngan pariat hleili khi a ngai ngai ti si ahcun Kanan ram duhdin nun ram hmanthlak pi khi si. Cucu a ṭha ngaingai nain Thiang Thlarau kan hruaiter ti lo. Curuangah cun Kanan ram cu zumtu thlarau mi hmanthlak a si. Ramcar cu zumtu si ṭung i tisa minung hmanthlak si. Egypt cu zumlotu hmanthlak a si. Cu miphun phun thum ahcun nangmah khoika dah na dirhmun si? Kan i fiang cio ko lai. Ni ni chan a rami hi nai fian zongah inn le a tangmi kan miphun caah a bikin mitthli thlacam i Thiang Thlarau sawm ding a rami nan si caah kan Khrihfabu le kan miphun an tannak dingmi vialte kha a lang in na hmuh khawh ahcun aw Thiang Thlarau sawm lo um khawh lo nun nangmah nun fak chin a ra lai. Cu ruangah cun kan umhmun kan fian lo ahcun an ca zaangfahnak zong kan nei lai lo. Kan i fian a hau hi. Kha a si ahcun kan ram i kan piahtana bik ka lung ah rami cu Lai lei ah lo kan vah. Kan va kan va nam lan hreitlung kan va i kan vah dih khi va cep ti khin duah lomi khi khataning khan thlai thlau awk ṭha lo. Duah hrimhrim hau. A kangh dih hau. Pakhat. Cun kan vun tuh thlaici kan tuh kan tuh lio ah ṭhal ruah te tal um lo cu a kio kho lo. Asinain ṭhal ruah voi khat te a van kio bak khan a za ti awk ṭha lo. Fur ruah hau. Cucu thetlai a chuahtertu ruah a si. Hallelujah. Ni ni caan kan Bawi Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan i a zultu hna sinah Johan pakul kha va rel law nan hmuh ko lai. Thiang Thlarau hmu a ti. Hallelujah. Khatiang lawng lawng kha za lo. Pentecost ni thlarau a herh. Hallelujah. Curuangah cun ni ni caan ah hin kan nunnak ah thil tampi a ra i khoika dah ka thok lai khoika dah ka dongh lai ti awk tha lo. Nan duhmi nan sermi khi ka sermi ah ai tel dih. I chok pede zeitin dik um awk khi ka thei lo. Ca cun na tu zan caan ah hin na nun taktak ah vun i check hnik. Zumtu kan ti i ramcar nun na lanh ṭung lo ahcun Kanan thluachuah cu na cungah ful in um kho lo ti fiang. Na tisa nun na thlau thlu khawh ṭung lo ahcun na thlarau nun muisam a lang kho lai lo. Thawhṭhan phun hnih kan nei i Jesuh thawhṭhannak le Lazaruh thawhṭhannak kan nei. Jesuh thawhṭhannak kan zoh tikah Luka 24 12 kan zoh tikah puan lawnglawng a kaltak i thiang tein a tho. Sanai Lazaruh thawhṭhannak kan zoh tikah Johan 11nak 44 Lazaruh tho a ti a van thawh bak ahcun aw puan tawmpi a tho. Thawh cu ceo sinain ai lo lo. Lazaruh puan tawmpi cu phoih i kalter phoih hau. Ramcar nun i phoih ṭung lo ahcun aw Kanan muisam a lang kho lo. Ni ni caan a Thiang Thlarau kan herhnak chan hoi dawt na nun i check hnik kan nun i check usih. Tuzan ca i thlarau mi vialte hna caah Bawipa nih bia a vun timi kan pastor in chikkhatte a vun chim kha. Ahab siangpahrang le Elijah prophet an chan lio thil kong atu i kan relmi siangpahrang kuatkhatnak 17 18 khan va rel thluahmah u law 18 chungah kan hmuhmi cu Baal prophet 450 le Elijah Karmel tlang i an i zuamnak kong tawite nan hmuh lai. Le ka kha a hram thawk in chim ding ah khan cun kha lawnglawng khan sermon pek ding si a caan a um fawn lo caah Kha lio caan ah pastor pa nih a chim bantuk khan kan pa bik nih a chim bantuk khan zumlotu he Pathian duh lomi he an i ṭhi um ruangah an ram ah ruah a um ti lo ti cu kan hmuh. Ni ni caan ah hin zumtu simi nih lam kan i palh ah hin rocarnak tampi nih kan den timi kha a biathli a si kha kan thei cio mi si. Kha a si ahcun an i zuamnak ah caw nanmah nih nan Pathian nan auh lai, kei nih ka Pathian ka auh lai i mei in a kan lehtu kan Pathian hi a taksa la lungtling ngai veve in khatlei kap 450 le profet Elijah zuam dingin an chuak i nannih nan tam deuh caah usa kan pek hna, nanmah thawk hmasa u, mei belte cu ahohmanh kan tik la lo. Baal profet pawl an van chok ciammam i kha sa cam van can an Baal pathian cam van au i mei hung thlak cang, a tak na si ka van lang cang an ti. Asanain zeihmanh a cawl lo. A nan pathian ai man lo tuk le si ko la, tlawmpal hngak pah ko, khua chung a leng le si ko la, lungsau deuh hngak au amah le mah an tuah kel tawn ni sarua an tisa vialte hna kha thir in an i chun i thi sa sanain zanlei ah an lung a dong cang i kha nan lung dong cang maw? Kha sinin le then u. An then dih viar hnuah Elijah caan kha biakṭheng cu an van tuah, thinghring he thingro he. Cabak lakah cun sa cu an vun pawn, kahcham a cawhter hna cu ka lakah cu ti cu tlenter hoi hna le khat lak minung sinak ruahchan ding um lomi khan a tuah. Pathian sinah thla a cam i ka Pathian, biaktlak Pathian na sinak na langh lai ca i kai lawm e. Lunglawmhnak bia te van chim i meilei bak a ra i vawlei i ti tiang a dihlak in a liak dih. Hallelujah. Kha cum lukmalak ah kan pe lai lo. Ahab siangpahrang ni ni caan ah profet vialte a van ciam dih bakin Elijah Bawipa lei ah a aunak aw Bawipa nih a theih i minmei tom hi tiang te a hung chuak i cawbak cu a ran khawh chung tli na ram ah ruah sur cang lai. Khuaruahhar taktak ruah sur e ti kha a tuanbia kan hmuh. Nihin ni caan ah hin nun thurhnawmmi vialte a kangtu ding mei, lo kan duahmi vialte a kangtu ding mei, kan tisa nun hlun vialte, ramcar nun vialte, nangmah in na tei khawh lomi, na hlawn khawh lomi nun thur vialte, Bawipa sunparnak phentu vialte a kang khotu ding thlarau mei kan herh. Hallelujah. Nihin ni caan ah hin Galati 5 22 23 kan rel i thlarau theitlai muisam nan hmu la. Ai daw tuk nain kan nun ah a lang kho lo. Curuangah cun thlarau ruah kan herh, fur ruah kan herh. Hallelujah. Nihin ni caan ah hin a hlei a bikin kan ram lei ka vun cawn i ka thinlung ummi cu e nihin ni caan hi ṭhal ruah pakhat lawnglawng i a tang i thlarau cu a thi khawh ti ṭung lo caah khan rung re thei bakin theitlai chuah khawh ṭung lo, thi ṭung lo bak a ummi khi tam tuk. Curuangah cun hi kong ka ruah bak ah hin kan nunnak hi cel le cel lo. Kanmah hna Pathian dawtnak kan rak theih ka hna hi cun khuachia an kan ti, hlimsang an kan ti, kan bu si lo e ti si phun phun i an mawh lo. An kan hmuh ning kha ai dang ngaingai. Curuangah cun ni ni caan ah mi tampi hi kan ram ah kan ralrin awk a hau rua ti hna ka thinlung a rami cu biatak an pem hlan ah kan ram ah emotion le feeling kha a tam tukin a luhnak ram ah hin biatak fakpi a lut kho lo. Zeicah keimah hi ka pianthar ka Pathian dawtnak ka theih kan a lam i van tiang a lam ding ka si. Cheu ka ca cun pastor pi nih pulpi cung hna lam cun ti a cheu kha a ka ziak lo ngai mi an um. Keimah ka ningzah ding khi a ka zahpi a ka zah piak mi an tampi. Nai keimah cu ningzah za lo khum lo. Curuangah cun ka ruah lengmang ah hin ka pum hi i ṭhen kho selaw ken kip hi vak selaw ti hi ka duh ngaingai mi thil tampi. Cucaah cun kan miphun hna tuzan chan a rami hi thlarau lei kap ah Egypt ah a tangmi cu nan um lai ka zum lo. Mah belte cu Canaan kan timi cu Thiang Thlarau nih controlnak tang lawnglawng um cangmi khi si. Hallelujah. Ramcar kan timi cu Thiang Thlarau cu aa ngei ko nain Thiang Thlarau hmunhma pe lomi pawl ram si. Biakinn chungte lawnglawng ah Thiang Thlarau hmunhma pek i inn le a pe ti lomi pawl khan si. Curuangah cu keimah cu kha bantuk cu ka ngakchia lio ah hin ka no lio te ah Bible siang ka rak kai lio zong ah hin drama timi khi nan rak thei lai khi, drama ti khi zei holh si zong ka thei lo aw. Kan ngakchia te drama an ti le mah khi drama khi a hla in zong ka rak phuah cu drama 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 ti hna ka rak phuah le tlangpi hna khin drama kan rak piah bal. Drama ti cu biakinn ah kan piah i biakinn ah dihmi khi si. Inn ah i lawipi khawh si lo. Ca bantuk drama piah lei ah hin cun kan sapa nih hmak a ka pek i 150 kan pek a ti. Ah, caca a um kho lo mi si. A um kho lo mi kha nangmah lawng um la ti. Oh, na ka pek ah ka lak la ti ale kan pek ti khi si le lak awk ṭha fawn lo. Ka chim duh bikmi cu Minta min timi pawl Kawlram a rami nan si lai. Minta min timi an ti lengmang maw pawl khi a si lomi siternak lei ah a ṭangmi pawl kan si. Kuku e na ti mong le ye ngi ma ya na ti le a si lo mi khi si taktak an ruah a cheu kha cu kan ṭah pah sel hi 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 asinain a si lomi khi si ko in tuahmi si. Nihin ni caan ah hin thangṭhatnak taktak kan van pek taktak ahcun thangṭhatnak kan timi cu kan damnak si, hallelujah. Asinain a zaw bikmi kan si fawn. Zeicah kan taksa cu na dam ko lai na thinlung a zaw. Na thlarau zaw. Biakinn chung i hallelujah kan van ti kan van hlok te lawnglawng khan a dam. Cun drama Khrihfabu ah nai tel kho ve. Kan ram cu ti tampi a um caah khan kha vialte luatnak ding caah cun nihin ni chan kanmah thazang a si kho lo. Curuangah cun kan Bawi Jesuh Khrih nih bawmtu Thiang Thlarau timi kha hallelujah. Kan ti khawh lomi vialte kan herhmi vialte tlamtlinnak cu Thiang Thlarau a tling hallelujah. Cui Thiang Thlarau cu zalong tein a hmang deuhtu paohpaoh cungah a tak in a lang. Tuzan hi hmun ah a hung chuakmi a cheukhat nih a zan khatnak si i a sau deuh bik khi chim selaw a timi nan um la. A cheukhat nih a zan khatnak si i tawi te chim selaw timi nan um la le asinain a tawi le a sau khan si lo. Pathian nih a kan chimhtermi te te kha kan chim la le a sau sual lo le Thiang Thlarau kha pu ko. A tawi zong le Thiang Thlarau ka pu ko keimah le si lo. Cucaah cu tuzan caan ah hin a dongh lei ah bia a ra dingmi hi nan nunnak taktak ah a um ko ahcun zalong tuk bak in Thiang Thlarau cawlcang lai. Hallelujah. Thiang Thlarau zalong tuk in a cawl hi zeitluk in a va nuamh hnga ti hi ka ruat. Kan duhmi pa kan si cu kan duhmi nungak kan duhmi nungak hi rak ka tong ti ka lu lawng na ka tong lai hi ka le ka siang bak lo ti hi um lo. A kan tong lo mi tiang ka tong pah chih ko ti bantuk tiang hmanh in thinlung ngeimi kan si. Curuangah cun mizaw a zawmi operation tuah herhmi cu meisei an pek i an thih hnuah sibawi tein an duh ning paoh in an tuah khawh. Thiang Thlarau nih duhning bakin sersiam i control khawhmi si kha tu caan ah kan civi nih ai timmi si. Hallelujah. Cucaah cun ni ni caan ah hin kan nun ah thil tampi a ra. Tuzan caan ah hin nan dihlak in kan tawnmi a vai lawh lo zongah a tam bik cu ai lo ko lai dah ka ti. Bawipa zei biathli dah pakhat khat tal kan dihlak in kan herhmi zei dah ka ti bak ah cucu a vun chimmi cu Samuel kuakhatnak 30 chung i kha si. Nan thei dih ko lai dah. 30 chung i kha le khika khan 30 a hme paruk a hme 18 kha pahnih te kha cucu zei dah si ti ahcun David le Saul cu Israel mi veve an si. Ram chung veve an si nain Saul nih a ralmi kha David nih a celh ve lo caah Israel mi an ral simi Philistine mele a zam kha ruat u. Cuahcun Philistine siangpahrang Akhish timi he khan an va tong i a si ne le na ka cohlan veve ahcun hmunhma pakhat khan na pek a hau ti le Ziklag hi hika han um ko ne ti. Ziklag ram ca pek ti si. Israel mi le Philistine mi kha an do i cu an donak le ahcun David kha kal ve. Voi dang an kal tawn he David na kalpi hna an tei lengmang. Voi khat ni cu Philistine mi doh dingin mah cucu Israel mi doh dingin Philistine mi kha kan i thawh la an ti khan David ai thawh ve. Lutlai pawl nih khan a zi amah pa kha Israel minung si lo maw tiah a si an ti. E anmah le lila ṭang la le kanmah an kan ṭhuat la na zum ning kha si la lo kalter ko an ti le a mi vialte he khan an kirter. Cu ramlak i an i thawk karlak ah khan aw Ziklag kha Amalek pawl nih an rak dum ciammam le David a nupi le pahnih le ai kenmi a minung vialte khan rak kalh lak dih. Mei in an khua khan rak khang dih. David te pawl an va tlun cu aw khua kha mei in a rak kang dih. A nupi le a fale an um ti lo. A ṭap hniam khawh lo ding tiang tluk hin lungfah lungzur bak in a ṭap. Zeidah sungh zatlak nih a den cang. Kha cutiang ah cu zeidah biathli ra ti ahcun zumtu pawl nih ni caan ah hin kar hlan lonak hmun ah kar kan hlan ah kan tawn dingmi thil hmanthlak pi si. Ruat hnik u. Cu bak ahcun sungh zatlaknak nih a den i ai timi cu paruk ah khan hme paruk ah khan in hmuh ṭhan lai. Bawipa ai hrim ṭhan ti nan hmuh lai kan Lai ca tein. Mirang ca le Kawl ca lei a thiammi nih kan ti nih cun thazaang thar a lak. Bawipa ai bochan ṭhan. Bawipa a sawm, Thiang Thlarau a sawm ti khi si. Hallelujah. Cu bak ah cun a vun hrim i Bawipa le awra mi cu kal ning lo kan pi le ka fale ka la kho na la maw lak khawh. Bawipa aw tein a vun kal i a tawinak cun an dihlak in a pi le fale vialte an dihlak in a kirpi ṭhan hna. Bawi min thangṭha ko seh. Ni ni caan a thlarau mi kan si lio caan ah tisa nun ram Filistin ah pial sual a fawi te ve ko. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah hin lungkek kuainak taktak he David a nun a kekkuai i Bawipa a sawmmi kha ni ni caan nun kekkuainak taktak he Thiang Thlarau kan sawm ahcun kan sunghmi kan zatlak ciami vialte kha kan dihlak nih kan hmuh ṭhan lai. Hallelujah. Kha cucu tu caan ah hi kai civi khawmpi ah Bawipa nih biathli a van thlakmi si. Kha a si ahcun Jordan tiva an tannak kong chikkhatte ka van lut lai. Jordan tiva tannak ding caah rali sen an tan lio in na ṭhiangṭhunh hler ti bantuk si ti lo. Va kal u law va co Kanaan ram ti si ko. Pathian bia in kar hlan ding ka si. Zumhnak in kar hlan ding ka si. An hmaisaktermi cu Bawipa kuang kha an liang ah an i put i fawinak in Bawipa liang Bawipa kuang an liang ah an vun chiah i an vun lamh bak khan ti a reu cuahmah i Jordan tiva fawi tein an tan. Hallelujah. Kha catiang lawnglawng a biathli kha ni ni caan ah hin Jordan tiva kan timi cu nun hlun thihnak ti si. Kan nun hlun a thih lo ahcun Jordan tiva ral kan pet kho lo tinak si. Hallelujah. Kha na piang thar a hmaan. Thiang Thlarau cu na chungah ummi miphun phun hnih Jakob le Esau ai do bantuk ai do. Nain Thiang Thlarau nih a tei bal lo. Tisa nun nih a tei popoh nun duh dim ram Kanan ram kan phan kho ti lo. Cucu kan piahtana bik a si caah tuzan ah Bawipa nih bia a rak rawnmi cu kha si cun Jordan tiva tan nan duh maw? Tan na duh lo kan um lai lo dah. Tuzan caan ah kan dihlak Jordan tiva tan in Thiang Thlarau lawng lawng controlnak Kanan ah leng cang usih ti sawm kan duh hna. Cu lennak ding caah cun Korin kuan hinak a ngan pali a hme pahra. Korin kuan hnih pali pahra. A thi khomi kan tak cungah hin Jesuh Khrih thihnak kha kan i ken zungzal. Hallelujah. Roma ngan paruk a hme panga paruk pasarih na rel ah khan Jesuh Khrih he cross ah khenhchih kan si. Kan mihlun sinak cu Jesuh Khrih he thah a si. Cui thah kan sinak cu sual ṭhawnnak chung i kan luannak hnga Jordan tiva ral kan pet khawhnak hnga ding ca si. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Jesuh he vailamtahnak ah thah kan sinak kha i ken law Jesuh thihnak ka thihnak timi na nunnak i hmang kho dingin Thiang Thlarau kan sawm lila ha. Hallelujah. Cucaah cun cui keimah nai ti lengmang mi kha cross ah a thi cang seh. Nihin hi nun hi rapemh hlah ning law Baptist ram in ka chuahnak a rak sau tuk. Zei ruangah dah kawi le pawl nih hi tluk tuk i piangthar Baptist ah hi tluk tuk na um khawhmi hi zaangfak na si an ti. Ka timi cu Johan pakhat panga ah ceunak cu mui lakah a ceu timi hi kan nunnak ah Bawipa nih a ka pemhter ka ti. Piangthar hi pianthar lo ram khi a ram a si ti kha ka fiang. Jesuh a tharmi pa cu a thar lomi ram ah a ra. Ceunak cu muilak a ceu timi nih hin ka nun ah a ka tlaih hme cu. Ka miphun vialte piangthar ding hna seh cu budang ka ṭhial ding tam tuk ka ti. Cucaah cun ni ni caan ah hin vailamtahnak ah thah ka si hi Thiang Thlarau nih tuan deuh rak ka fian hlah selaw mi kip he kai rem hnga lo. Baptist rampi zong khi ruah lo pi voi khat na lebang Satan nih a van ka for i CBA rampi hi cheu hnih ah ai cheu kho ko. Cheu ko ca ka ti hi. E e e ka ti Jesuh thihnak kha ka van lak zok i cahla selaw hi hi ka lei hin ramcar nun kha hung chuah ai timi ramcar lei cu um ka duh ti lo ka ti. Cu Jesuh thihnak te kha ka vun hmanmi khan Kanan ram ah Bawipa nih a ka khir ṭhan. Hallelujah. Cucaah cun ni ni caan ah hin thlarau khawmpi kan tuah kan ti a ṭha a ṭha tuk hringhran. Mah belte hi LCC Khrihfabu i kaltak ding si hlah seh. Kan i kirpi i vawleicung pumpi zeicahdah Jesuh thihnak cu kan i ken zungzal lai. A thi khomi kan tak cungah Jesuh nun a lang khawh nakhnga hallelujah. Cu ruangah cun Jesuh nun a lang khawh lo caah hin Thiang Thlarau ruah kan herh i cui Thiang Thlarau ruah nih cun aw cinung ah theitlai a chuahter lai. Cui Thiang Thlarau mei nih cun ramcar nun Lazaruh puan khuh bantuk ah an khuhtu na tisa nun na tei khawh lomi vialte thurhnawm vialte kha a kangh dih lai. Hallelujah. A then dih lai. Na derthawmnak chung i na ṭihmi vialte kha cu mei sin a rami ṭhawnnak thlarau ṭhawnnak nih cun hmailei ral ṭha te an kalter lai. Hallelujah. Thiang Thlarau ah hin kan herhmi vialte tling dih. Damnak zong amah um. Lawmnak zong amah um. Chawlava zong amah um. Kan herhmi vialte amah a hmang thiamtu paohpaoh kan caah duhdim tein kan nunnak hnga ding caah Thiang Thlarau kan. Hallelujah. Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau hna, tuzan caan ah hin na nunnak taktak ah van i tah hnik. Zum lo tu cun si ti lo fiang. Egypt cu na kal tak cang i ramcar ah zumtu si ṭung i tisami si kha nihin hi ka hmun a rami hna kan i tel sual ahcun kan tisa nun vialte kha nangmah nih na ti khawh lomi thurhnawmnak nun tisa nun vialte kha thlarau mei nih kan khangh piak seh. Hallelujah. Cu bak cun thin tawinak te hna, innchiatnak te hna, biachiahnak te hna, hmawm le khai te hna, Pathian dawtnak, Pathian fale kan si ti ṭung i a cheu kha pawl cu tlawmpal te vun ti pah zong kha kan khamhnak ca sung lo teh ti ralṭhami tampi khi an um i cu vialte Lazaruh puan vialte thurhnawmnak vialte kha Thiang Thlarau mei lawnglawng nih fawi tein a khang khawh. Curuangah cun nangmah in na tei khawh lomi kha Thiang Thlarau mei nih aa fawi tuk. Curuangah cun Thiang Thlarau mei kan herh i ni ni caan ah hin na thianhlimnak zong si Thlarau ruah hi nangmah na nun ah Thlarau theitlai tampi chuahtertu zong Thlarau ruah zong a si thotho. Cucaah cun dawtmi tuzan caan ah Jesuh thihnak nai ken popoh ahcun na cawl ti lai lo i Thiang Thlarau kha zalong te a cawl cang lai. Hallelujah. Cucaah ni ni caan ah Filipi pathum 19 ah Pathian nan hruaiter ti lo nannih an hruaitu hna cu nan pum saduhnak si nan Pathian a si ti. Ni ni caan kan Pathian kan ti saduhnak kan pum saduhnak a si chung paohpaoh cu Pathian taktak nih hruai lomi miphun cu ningcang lo in khua an sa ti kha Baibal ah kan rel cangmi a si. Nihin ram thar kan phan kan ti i a ka ruahter ngaingai. Kei hi Kalay Tluangram in pastor ai thawkmi ka si. Tamu in Kalay ah cuti cu a ummi ka si i ka nun ah thil a tampi a ka ruahtermi cu Pathian dawtnak kan theihnak kan timi hi kanmah nih ka thei ee tiah kan timi nakin Theikung cu a tlai bak in nan thei khawh lai. Hallelujah. Kan theitlai in thei khawh ding kha dawh kan nih cu biakinn chung lawnglawng in kan thei cu. Pulpit hmai lawnglawng thlarau mi muisam kan lennak cu a si tawn i khakha si awk si ti lo. Curuangah cun ni ni caan ah hin kan ti khawh lomi vialte ti khawhnak ṭhawnnak thiang thlarau a tling kan herhmi vialte a tlingmi hi tuzan caan ah thlarau mei Ahab siangpahrang pa hmai bal profet hna nih zuamnak an tuah i an raithawinak vialte zeihmanh nih a ti ti lo lio ah Elijah raithawinak a tuahmi ti tiang i liah ko in a kang raltu mei bantukin thiang thlarau mei a ṭhawng deuhmi hi kan nunnak kan ram a buaitertu mi atu lai ram Kawlram ah a thurhnawmmi vialte khang khotu thiang thlarau kan herh hrimhrim. Cun kan dihlak in thlarau theitlai thlarau muisam a thi khomi na takpum chaw Jesuh muisam a lang khawh nang hnga ding ca thlarau ruah biatak tein kan herh i kan dihlak hika hmun a rami hna khoika zawn tiang dah ka phak? Ramcar nun ah cun tang ti hlah usih. Lazaruh puan cu hawh u selaw Jesuh thawhṭhannak nun thianhlimnak ram Thiang Thlarau lawnglawng controlnak Efesa 5 18 i Thiang Thlarau in khat u a timi nun ram hi kan kar hlannak si ram seh. Thiang Thlarau mei le Thiang Thlarau ruah lawnglawng hi kan rampi nih kan herh caah kan rampi ca le kan miphunpi ca zongah fak deuh in thlacam a si law kanmah kan nun ah kan tei khawh lomi thurhnawmnak vialte kan tei piak si law kan nun in a thi khomi kan takpum chung Jesuh muisam fak chin lengmang in lang chin ko seh. Thlarau mei thlarau ruah lawnglawng kan herh. A biathiang kan dihlak ca Bawipa nih thar in chuan pe ṭhan ko seh. Amen.